Hitam. Pak, ente jangan lama-lama ya. Saya tidak akan lama kalau kamu tidak panggil. Rustam, Apa lagi? Ente bener ada duit? Saya ada duit, tapi cuma bisa kasih 100. Yang ini apa yang ini? Dua-duanya bagus kok. Imitasi kan? Sembarangan. Ini teh asli. Ah, Tapi yang cocok buat baju saya, yang mana ya? Semuanya kali ya. mm-mm. Semuanya cocok. Aduh, tapi kalau saya pakai semuanya teh, disangkanya pamer. Oh, Saya makan gak suka pamer. Aduh, saya mau mandi dulu ya. Kamu teh belum mandi? Udah, tapi di sini gerah. Permisi. Giliran kalah debat aja pergi. Tapi sekarang si Neneng kesepian di rumah, kagak ada HP, kagak ada temen ngobrol. Istri kamu ngobrol sama HP. Lah ya kagak. Kamu kira istri kamu ngomong sendirian sama HP? Dia ngobrol sama teman-temannya di Facebook. Makin gak bener bini ente. Kagak bener gimana sih, Mil? Ya bini ente ngobrol di Facebook, curhat sama temen-temennya. Ujung-ujungnya selingkuh. Dosa, Ki. Masuk neraka nanti. Neraka jahanam pula. Nah, kalau gitu biarin aja si Neneng kelayapan sama teman-temannya. Tidak apa-apa. Bagus. Biar istrimu bagajul. Hah? Begaul, Rus. Iya maaf. Biarin si Neneng ketemu sama si Sopi dan berantem. Biar bini-bini lu tahu kalau gua punya bini dua. Gua yakin bini-bini lu kagak percaya kalau cuma gua yang punya bini dua. Kamu jangan mengancam. Gua kagak ngancem. Gua nakut-nakutin. Mbak Neneng, Bang Toib. Mau kemana? Mau ke kampung Cipinang. Oh, kampung Cipinang ya? Mari, Mbak. Jadi gini deh, ente juga pasti udah pernah dengar. Habib, ulama, guru, dai. Pasti pada bilang, HP kagak penting. Mil, kalau misalnya si Neneng udah gua beliin HP, gua turutin semua nasihat lu, Mil. Neneng. Neneng. Kamu bilang HP-nya rusak. Cuman bisa dipakai telepon doang. Ya HP kan fungsinya buat nelpon, Ki. Kalau masih bisa ada fungsinya, ngapain beli lagi ente? Aduh, kok gak diangkat lama banget. Toyib, ngapain telepon gua? Ya, Yip. Tadi tuh gua ketemu sama si Neneng. Dia tuh mau ke kampung lo, ke Cipinang. Hah? Iya. Makasih, Yip. Si Neneng marahin si Sopi. Hah? Sudah akur? Syukurlah kalau begitu. Udah cepetan, udah cepet. Kita lewat belakang ya, supaya kagak ketahuan. Kok pada pergi? Ki, kalau misalnya bini ente tahu, ente punya bini muda, rumah tangga anda juga terancam, Ki. Bulan pasti curiga kalau Ambo juga punya istri dua. Bini aneh, nggak bakal lagi percaya sama aneh seumur hidup. Gua kagak sejahat itu sama lu pada. Lebih jahat. Gua juga kalau ketahuan sama si Sopi, bisa diceraiin gua. Ya kalau ente sih aneh bodo amat. Kan ente yang bikin masalah. Coba tadi lu kasih pinjam duit gua. Kagak begini kejadiannya. Coba ente kagak nikah sama si Neneng, gak bakal begini masalahnya. Coba kamu tidak jadi saksinya. Diki tidak jadi menikah. Tidak begini urusannya. Coba ente nggak maksa aneh Tam waktu itu. Nggak mau aneh jadi saksinya dia. Coba lu berdua pada diem. Bantuin gua mikir kenapa? Polisi tidur onta. Main hajar aja lu. Bagus, biar polisinya bangun. Jangan. Nanti kita ditilang. Belum lucu juga. Stop, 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 stop. Eh, ini istri yang mana lagi? Ah, gua lewat sini aja biar cepet dan gak ketahuan si Sopi. Yaudah buruan. Apa lagi? Apaan? Doain ya, semoga si nenek gak ketemu si Sopi. Amin. Buruan. Buruan. Apa kita indak turun saja? Bantu Sodikin cegat Neneng. Kita kan mesti pinjemin si Diki duit buat beli HP, Tam. Kita? Iya kita. Ente, aneh. Duit Ambo di bank. Nggak bisa diambil. Hati-hati kalau mengerem. Ente yang harusnya hati-hati, Tam. Kenapa? Kalau ente dicerain Wulan, tinggal di mana ente? Hah? Rustam, Pak, ente jangan lama-lama ya. saya tidak akan lama kalau kamu tidak panggil. Rustam, Apa lagi? ente bener ada duit. Saya ada duit, tapi cuma bisa kasih 100. 100 perak. Saya tidak sepelit itu. 100.000. 100.000. Kalau ente ngasih 100.000, emang ente mau tinggal di warungnya si Rohim? Kamu sama saja sama Sodikin. Tukang ancam. Rustam, Apa lagi? semoga ente berhasil ya. Jangan-jangan si nenek udah sampai rumah. Hei, gimana? Tuh kok, ya. Jahat. Thank you.